Semoga aja ya. Kita coba. Bola, boli, bola, boli. Jadilah permen. Wah. Bener-bener ulekan ajaib. Makasih ya Allah. Makasih kakek. Walau cuma seminggu nih keajaiban ulekan. Tapi semoga bisa bermanfaat ya. Amin. Wow, mantul nih. Mantap betul. Ya, sekarang minta pindahin ikan batin ya buat sekolah besok. Kayak prasmanan bakal ke sekolah. Ya mintain roti aja ya. Ya udah ya, Nya. Bola boli, bola boli. Jadilah roti. Nih, simpen buat bakal sekolah. Ngapain disimpen ya? Makan aja sekarang, kan besok tinggal bola-boli lagi. Iya bener. Oh, amazing. Semoga rezeki Aye sama anak-anak Aye nambah.